Astagfirullahaladzim, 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 innalillahi wa atubu ilaih. Astagfirullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadrat Hasan al-Basri, hadrat Abdul, hadrat Syekh Abu Qadir Jilani, hadrat Syekh Muhammad Samad al-Madini, hadrat Syekh Hasan al-Banjari, hadrat Syekh Hasan Anwar bin Asma al-Banjari, hadrat Syekh Abu Amin Badr al-Banjari, wa masyaallah. Wa muallimin wa zawjati wa dzurriyyati, an Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah. Wal akhirah lana wa ummina wa li amina wa li ummatina wa li khalina wa li khalatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa ila arwahi jami'i baldah minal muslimina wal muslimat. An Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah. Wal akhirah lana wa ummina wa li amina wa li ummatina wa li khalina wa li khalatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa ila arwahi jami'i baldah minal muslimina wal muslimat. An Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ala niyyati an Allah yunawwir qulubana wa qawanibana ma'al huda wat tuqa wal afaf wal ghina wal maut lil Islam bila minhatin alam dihami ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Di halaman 140. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya daripada hak Allah Ta'ala. Sambung. 41. Ya. 49, 48, 37, 36, 35, 32, 61. Dan ketahuilah olehmu muslim bahwasanya hak Allah Ta'ala itu akramakum bi karamati, akramuka bi karamatin, akramuka bi karamatin, salasu ja'aluka ikram. Ja'aluka zakiran lahu walaula fadluhu lam sakana ahlan khasyanan ay zikruhu alaika wa ja'aluka maskuran bihi in haqiqatu nisbatihi ladaika wa ja'aluka maskuran indahu fatammim ni'matahu alaika, dan telah dimuliakan akan dia, dan telah dimuliakan akan engkau dengan segala kemuliaan yang tiga macam. Suatu telah dijadiakan akan engkau itu daripada sebutan baginya karena dilakukannya zikir atau ingatan akan Allah Ta'ala atas lidahmu. Artinya kayak ini. Siapa nang hakun bazikir, siapa nang hakun baca Quran, siapa nang hakun bawirid, berarti urang itu dimuliakan Tuhan muntungnya. Atas lidahmu, dan jikalau tiada anugerahnya jua, niscaya tiadalah engkau itu patut bagi berzikir. Artinya nang kaya ini. Sorang dahulu mangarasi diri sorang. Baca jikir, bawirid, baca Quran, dan lain sebagainya. Sorang dulu mangarasi. Sampai-sampai nang ikam karasi itu menjadi terbiasa. Apabila sudah terbiasa, hanyar jar sidin disuruh ikam maingat. Nah, ikam ingat, pada waktu ikam bazikir itu adalah karunia Tuhan, tapi sudah terbiasa. Amun belum ada, mun belum terbiasa, jangan maingat anugerah dulu. Himati aja diri ikam dahulu. Iman dulu. Kamarian sidin. Orang jikir lisan. Kenapa jadi jikir lisan pindah ke hati? Karena di muntung sudah biasa dan sudah istiqomah sehari 1000. La ilaha illallah, la ilaha illallah sehari 1000, Al-Quran sehari sejuz, salawat pulang 1000. Kali berapa tahun ini, berapa kalinya menggawi itu, berapa tahun, sampai muntungnya ini sesuatu nang dibaca di muntungnya berpindah ke dalam hatinya. Sekalipun muntungnya kada babaca lagi, tapi hatinya nang membaca. Ada seorang kada membaca Yasin ditukupi mata atau Yasinnya nang ditukupi, kada melihat lagi bacaan, tamandak bacaan sorang. Nah, berarti ampun sorang nang di muntung, nang di mata balum bujur. Kalau orang sudah bujur, walaupun bukunya ditutup orang, nah, tetap muntungnya menyambung apa yang dibaca. Nah, itu berarti bujur nang di muntung dah. Apabila sudah nang di muntung bujur, kada lawas lagi, nang di muntung itu akan berpindah ke dalam hati. Nah, kita kada mau hilang tulisannya, karena ya, kada membaca kita. Atau mata bapajam, tapajam mata, hilang bacaan, nah, berarti belum terpindah ke dalam hati. Apabila belum terpindah ke dalam hati, rancaki membaca banyak banar. Dan rancaki membaca sambil balali melihat, jangan bapajam. Lain orang yang sudah hafal, orang sudah hafal itu yang belum bapajam kan. Tulisannya kelihatan di kelopak matanya. Ada seorang baca Yasin itu deh. Apabila tukupi Yasinnya, nah, kada baca lagi, kada kawa lagi menarusakan, nah, berarti jangan memakai jikir qalbi dahulu, bujurakan nang di luar itu aja, anggaran nang di luar itu ikam bujur. Handak mengetahui bujur, itihi ikam sorang. Ikam baca Yasin, separuh membaca tukupi Yasinnya, suruh muntung menyambung. Umpamanya sampai kalimat sadua min qalbi sadua, sambung sampai habis. Apabila kada kawa menyambung, berarti disuruh mahimati nang di luar aja, baik nang babuku, nang banyaring gitu aja dulu. Nang dihimati bujur-bujur, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Jadi setiap kali baamal itu disuruh banyaring dan disuruh mengikuti tulisan. Kenapa? Karena apabila ditukupi Yasinnya, ikam kada kawa lagi menyambung. Berarti di luar aja dahulu. Kena pulang. Apabila sudah di dalam, apabila nang di luar bujur, berpindah ke dalamnya. Handak mambuktiakan nang di dalam bujur pulang jikir ikam, jikir qalbi tu, atau bacaan di dalam hati bujur. Tukupi bacaan, ambil kertas, ambil pulpen, tulis apa nang dibaca oleh hati sama kada. Ulang. Apabila kada sama lawan nang di hati, nang dibaca, nang ditulis, berarti di dalam hati balum bujur, itu pulang. Contoh, orang luarnya bujur sudah. Lalunya di hati nah, sama. Inya membaca di hati sama nang kaya urang membaca nang di luar. Bukti inya bujur, ambilnya pulpen dua kertas. Contoh, ini satu amalan. Contoh satu amalan aja, katuju membaca surah Yasin. Muntungnya kada membaca, pulpen dua kertas diambilnya, tulisnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sampai habis. Apabila antara tulisan ini lawan yang dibaca bujur, Yasin bujurnya kada dibuka lagi, kada boleh dibuka tuh. Jadi bahapal langsung, bahapal aja. Jadi dicoba antara muntung nang sorang baca atau apa nang ada dalam hati, kertas dan pulpen musuhnya. Sesuai kada nang di dalam hati ini apabila ditulisakan sesuai kada lawan nang dibaca. Jadi Yasinnya kada boleh lagi dibuka. Nah, situ mengetahui apabila nah ikam tulis sama nang kaya dalam hati, berarti jikir hati ikam sudah bujur di situ. Apabila kada sama, berarti kada siwah ngarannya. Apabila siwah itu berarti kada bujur, yang jalannya sinjal. Sinjal. Makanya sidin menyuruh badahulu nang pakai muntung. Baca dulu nyaringin dulu baca. Kanapa jadi nyaring itu disuruh? Supaya talinga sorang mendengar. Apabila talinga sorang mendengar, dari talinga ini pindah ke dalam hati, dari hati ini kan pindah ke dalam pikiran, naiknya ke atas. Pindah ke dalam pikiran, turun pulang inya ke dalam hidung. Itu rumusnya. Jadi handak mengetahui jikir qalbi bujur, itu apa nang ikam baca, tulis sama kada. Dan kada boleh mengitihi bacaannya lagi. Nah, beda lawan orang dari awal baca Yasin, ada Yasinnya. Makanya orang baca Yasin itu paling kurang mana sehari itu, semalaman tuh lima kali. Hari-hari nanti, wirid hari-hari, sampai kena suatu saat ikam kada kawa lagi baduduk. Lalu bawirid itu sambil berapa, apabila lagi sehat aja ikam kada bawirid, garing kada bawirid jua. Waktu sehat kada bawirid jua, waktu garing kada bawirid jua. Kalau sudah waktu garing kan, nah, mengikuti buku orang lagi. Jadi muntung aja lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Sesuai apa nang ada dalam hati. Makanya itu hari-hari dulu mata ini mengitihi, hari-hari muntung nambah membaca supaya nang di luar ini berpindah ke dalam hati. Itu teknik. Satunya sih, apabila sudah bujur ikam luarnya, luarnya itu tadi itu adalah satu kemuliaan dari Allah dan situ adalah satu anugerah dari Allah. Niscaya tiada engkau patut bagi berzikir akan dia kepada menyandarakan zikir itu atau bacaan itu lawan diri ikam. Kalau yang pertama boleh aja dulu. Al-Qur'annya ada, Yasinnya ada, wirid ada bacaannya, dibaca tulisannya, diitihi tulisannya, talinga mendangar nang sorang baca. Itu di jalur pertama dahulu. Mun ikam nang awal aja balum, apa nang masuk ke dalam kapala ikam. Apabila di luar bujur, maka akan berpindah nang di luar ini ke dalam hati. Pindahnya hati nang berbicara pulang, nang bawirid, biar muntung kada bawirid tadi nah. Sebagaimana nang di luar. Apabila sudah bujur sampai ke dalam hati, maka jar sidin pulang, ikam kawa bajikir pakai muntung, ikam kawa mambaca Al-Quran pakai muntung ikam, apabila sudah sampai ke hati tadi. Maka nyatakanlah bacaan itu, Nyatakanlah amal itu adalah anugerah Tuhan. Tapi sudah nang kaya itu, amun balum, jangan, jangan. Kenapa jadi jangan? Ikam kena koler, koler baamal. Amun ikam balum bujur, ikam sandarakan ka Tuhan, pasti koler tu baamal. Bang, jar ikam nang baamal aku. Kada tu, kada bantuan Tuhan, kaya itu ujungnya kena. Nya sorang balum bujur, amun balum bujur tu sorang aja nahapi dulu. Al-Qur'annya, jikirnya, baca wiridnya, rancaki aja terus. Sampai sorang hafal dari luar masuk ke dalam hati sudah. Apabila sudah ke dalam hati, hanyar kena sorang manyandarakan lawan Allah, mun nang ini balum, jangan disandar dulu sudah. Dan itu adalah anugerah Allah. Dan apabila itu tadi, maka sandarkanlah anugerah Allah itu lawan Allah, lain lawan ikam. Lain lawan ikam, itu kena tabuka. Allah nang mambuka ikam. Asal bujur nang di luar, asal bujur nang di luar, gitu. Mun di luar aja balum bujur, jangan, kada tabuka. Kaya apa aja ikam kada tabuka. Makanya urang ulah rumah tu pondasi dahulu. Nah, apabila nang di bawah nahap, di atas tu kada batahan. Mun di bawah aja pulang gair, lalu akhirnya di atas tu umpat jua, umpat jua. Dan nang kadua, telah dijadikanlah oleh Allah Ta'ala akan dikau mazkurun, disebut dengan nama Allah, maka dikata oleh Tuhanmu, dan engkau itu hambanya, dan Ia yang menyuruh, dan engkau nang disuruh, dan Ia yang disebut, dan engkau yang menyebut, maka apa itu? Maka, apa itu? Ajaibnya segala akan hasil nikmatnya atas kamu karena tahqiqnya padamu daripada sebutan daripadamu. Nah, yang kedua, yang apabila yang pertama bujur, inya batangga nyata, bakait, kadada taputus antara satu kalimat dengan kalimat nang kadua tu kadada. Apabila tadi sudah di luar bujur, nang di luar pindah ke dalam hati, maka apa nang ikam baca di luar itu, ikam sandar akan bantuan Allah, itu nang bujur sudah. Itu nang kadua pulang, ikam kawa bajikir, itu ikam sudah dipilih oleh Allah. Dipilih di antara urang-urang nang kada berzikir. Jadi, berarti ikam dipilih menjadi urang nang berzikir di antara urang nang kada berzikir. Satu, ikam dipilih menjadi hambanya, dan ikam dengan berzikir itu, dengan membaca Al-Quran, dengan bawirid, berarti ikam mengakui Allah sebagai Tuhan ikam. Jadi kisahnya kayaknya jikir itu kisah, contoh. Nah, dimaksud dengan jikir itu apa? Baca Quran, ya aja tuh. Baca Quran. Pokoknya apa aja bacaan nang mengeluarkan suara itu dengan suara wirid, Al-Quran, zikir, baca salawat, pokoknya ada suara di situ. Itu nang disebut bacaan atau zikir. Lalu jadi nang kadua, urang nang bajikir itu adalah orang nang dipilih oleh Allah di antara orang nang kada bajikir. Urang 1000 ikam bajikir. Di antara 1000 berarti ikam nang dipilih oleh Allah sebagai urang nang mengingat akan Allah. Dan ikam dipilih oleh Allah sebagai hambanya di antara urang nang 1000 tadi. Ba urang kaya nang bajikirnya, ikam bajikir. Tapi ini sudah bujur di dalam hati. Mun di luar belum bujur, buruknya kada bujur, baburuk kada. Surang bajikir, urang kada, lalu dalam hati anggapan, aku ini dipilih Tuhan. Luputnya toh, belum bujur rumusnya. An belum bujur, hanya sudah bujur, baguru, dari belajar sudah, sambil belajar, sambil baguru, sambil diamalakan. Hanya ada digawi. Urang bajikir ini kadua kamuliaannya, karamatnya. Karamat pertama tadi di sini apa? Bahwasanya ikam karamat pertama. Karamat kedua ini di sini ikam dipilih oleh Allah, termasuk urang pilihan. Di antara urang 1000 ikam bajikir, tapi ini nang bujur tadi lah, jikirnya nang kada nang asal jikir aja, baguru kada, nang mahirit bajikir kada, nang bujuri hurufnya kada ada, tu kada, tu luputnya tah. Biar ikam 1000 sehari, tapi nang mahirit jikirnya kada ada, nang maandak-andakan jikir kaya apa, belajar hurufnya kada, luput jua. Al ilmu al amalu bila ilmin mardudun. Urang baamal tapi kadada ilmunya, ditolak, ditolak. Kan? Jadi disuruh di sini urang nang belajar sambil apabila al ilmu al amalu bila ilmin mardudun. Urang baamal tapi kadada ilmunya, ditolak. Walaupun ikam bajikir, walaupun ikam baca Quran, walaupun ikam mambaca wirid, tapi kadada belajar lalu, kadada belajar ini hurufnya apa, nang membujurakan kadada, ditolak jua. Walaupun ikam di antara urang sakampungan ikam umpamanya bajikir, di antara urang sakampungan ikam baca Quran, urang kada baca ikam baca, tapi bacaan ikam luput, mardud, ditolak jua. Nah, makanya nang aman tu baamal sambil menuntut ilmu. Apabila kada menuntut, apabila. Sedangkan kamuliaan nang kadua jar sidin bagi urang nang bajikir atau urang nang mambaca dengan basuara dan hurufnya bujur. Ini nang bujur tadi. Maka orang itu dipilih oleh Allah sebagai hambanya. Dan urang nang bajikir itu sama dia menyatakan dirinya hamba Allah. Dan inya dengan jikir nang inya baca, berarti inya mengakui Allah Ta'ala itu Tuhan inya. Apabila kada kaita, kada bujur lagi. Nah, makanya belajar. Aja ikam tuh lawan kakasih ikam, lawan bini ikam, pasti suara tuh di muntung tuh nang bini jadi kiau, ya lah. Adalah, nah, kaitu jua Tuhan urang. Apabila ini kamuliaan, karamat nang kadua bagi urang nang bajikir lisan, bagi nang urang mambaca Quran dengan bujur, sama tuh. Jikir itu contoh, jikir itu cuma contoh. Nah, dimaksud jikir ini kan ya baca Quran, baca wirid, ya gitu. Nang kadua, jar sidin, ikam diakui oleh Allah sebagai hambanya. Nah, ngaran hamba Tuhan tu apa? Menjadikan Allah sebagai kekasih hati. Sakampungan urang kada nang bajikir ni, ikam bajikir tapi bujur tadi. Bujur. Ikam bajikir itu pada hakikatnya sama menyebut ngaran kekasih. Hah? Sakampungan urang ni kada nang menyebutnya jua Allah, ikam menyebut tapi dengan bujur. Nah, nang bujur, nah iya. Mun kada bujur pang. Al amalu bila ilmin mardudun, urang baamal kada beilmu ditolak. Bujur ikam. Bujur banar. Masa beda ditolak urang. Makanya menolak ni Allah. Allah. Kada gampang. Urang nang bujur ini pulang karamatnya urang nang bujur nih. Nang kadua, inya diakui oleh Allah sebagai hamba. Hamba diakui Tuhan. Kada gampang diakui hamba. Itu karamat nang kadua. Ujar sidin pulang karamat nang ketiga. Dan nang ketiga telah dijadikan akan dikau daripada urang nang disebut mazkur pada Allah Ta'ala, karena firman Allah Ta'ala, dan ikam nang, ini karamat ketiga ini sidin, ikam tergolong seperti orang-orang nang ada di dalam firman Allah di dalam Al-Quran. Nah, ini karamatnya. Karamat kamuliaan nang katiga bagi urang nang bajikir bujur, mambaca Quran bujur, mambaca wirid bujur. Dibuat ngaran ikam itu di dalam Al-Quran pada ayat, "Fadzkuruni adzkurkum." Maka ikam digolongakan oleh Allah di dalam ayat ini. Ayat ini. Ini karamat katiga. Karamat satu tadi, sidin ikam kawa membaca, karena ikam singgahkan sandar lawan Allah. Nang kadua, ikam dipilih oleh Allah menjadi hambanya, dan ikam maakui dengan jikir ikam itu, ikam maakui Allah sebagai Tuhan. Nang katiga pulang karamat ikam, ikam, ngaran ikam, gawian ikam dibuat oleh Allah ka dalam Al-Quran, dibuat oleh Allah ka dalam firman Tuhan, "Fadzkuruni adzkurkum." Fadzkuruni adzkurkum. Ujar Allah, sebutlah oleh kalian, fadzkuruni, sebutlah oleh kalian akan aku. Adzkurkum, maka aku maingat dari kalian jua. Nang katiga ini karamatnya ikam tabuat di dalam Al-Quran, digolongakan Tuhan sebagai urang nang ahli jikir. Dalilnya, "Fadzkuruni adzkurkum." Asa bujur. Nang bujur dana. Artinya, jar sidin, maka sebutlah olehmu akan dikau, niscaya akan diaku, niscaya kusebut akan dikau, maka disempurnakan akan dia nikmat atasmu, ujar Tuhan. Fadzkuruni adzkurkum. Siapa nang jar Tuhan, maka sebutlah olehmu akan aku, maka aku sebut akan namanya. Apabila aku sudah menyebut ngaran urang nang menyebut aku, maka aku sempurnakan nikmatku lawan urang itu. Artinya jadi kekasih Allah. Allah sudah. Karamat ketiga. Ujar Tuhan kayanya, apabila ikam nih menyebut aku, berarti bujur sudah nih. Ini bujur sudah. Nang tiga ini, ketiga-tiganya karamat ini, karamat satu, karamat dua, karamat tiga. Ini bagi urang nang sudah bujur. Karamat katiga, sebutlah olehmu, jar Allah. Maka Allah ini bapander ini di mana? Di Al-Quran. Ada nang kada Al-Quran tuh. Al-Quran, "Fadzkuruni adzkurkum." Ya Tuhan, sebutlah oleh kamu. Ini berarti urang itu sudah bujur. Nah, sudah bujur tadi. Lalu jar sidin, apabila ikam menyebut lawan aku, maka aku sebut ikam jua. Apabila ikam sudah kusebut, jar Tuhan, kusampurnaakan nikmatku lawan ikam. Artinya, apa aja ikam handak, jar Tuhan. Apa aja nang ikam handaki, apa aja nang gerejek hati ikam, kubari, jar Tuhan. Itu karamat katiga bagi urang nang bujur. Makanya, hal yastawiyal ladzina amanu, apakah sama, jar Tuhan, urang nang beilmu lawan nang kada? Dari ilmunya, amalnya, dan dari lainnya, jawabannya kada sama. Kada sama. Apabila ikam bujur lawan Tuhan, Tuhan nang menjamin ikam. Tapi bila kada bujur, bapangkung ikam baibadah, bacari, kada mau dapat. Nah, itu tauhidnya. Fadzkuruni adzkurkum, jar Tuhan, sebutlah olehmu akan aku, maka aku sebut jua ikam. Arti disebut ini maksudnya apa? Apabila ikam menyebut aku, aku layani, jar Tuhan. Arti melayani ini apa? Arti menyebut tuh bujur sudah ikam tahu. Bujur, mun balum bujur, kada kawa. Kan mambujurakan itu kada satumat. Mambujurakan tu kada satumat. Kada ada nang sahari dua, setahun 2 tahun, kada ada. Pas sambil menuntut ilmu, sambil mengamalakan. Ikam belajar huruf aja nah, sebuting tuh selain alif. Huruf aja. Fadhkuruni adzkurkum, bunyi huruf zain mana? Kada mau pang. Fazkuruni azkurkum, kada mau. Huruf za tu zakira, zakira, yazkaru. Huruf zai itu nih, nah, di ujung lam huruf zai, membaca. Jadi huruf zai itu di antara dua gigi ujung ilat banget. Za, za, za. Kada mau ikam membaca pas, pas, kuruni, azkurkum, luput ngintu. Huruf jainya kada kana. Huruf hijaiyah kan belajar di situ. Lihat ya Rasulullah. Kenapa jadi sampai Rasulullah itu jadi kekasih Allah? Itu aja. Ukuran serba bujur. Al-Qur'annya bujur. Ilmu nang lainnya bujur. Jadi kekasih Allah sudah. Seorang hendak kekasih Allah, mun belajar tapi mau jua. Urang belajar jikir aja nah. Mun huruf hijaiyah kada belajar, ka mana maandaknya tuh. Kan huruf jikir itu, ngaran jikir itu bahasa Arab. Kada ada bahasa Indonesia situ. Huruf-hurufnya andakannya kan di situ aja membujurakan dalam. Apabila bujur nang huruf-hurufnya tuh, bujur Al-Quran ikam, bujur bacaan ikam, maka Allah memberi tiga karamat bisa. Karamat nang terakhir nih sepanjang masa. Kenapa jadi sepanjang masa? Karena digolongakan oleh Allah ikam kepada orang-orang yang terdahulu, yang masuk mereka itu semua ke dalam ayat Allah, digolongkan Allah kepada ayat Al-Quran, fazkuruni dihitung sebagai ayat itu, ikam termasuk di ayat itu. Dan ayat itu, fazkuruni, fadhkuruni adzkurkum. Ya Tuhan, sebut akan aku, aku akan memberi nikmat lawan ikam. Nikmat akan ikam itu kada apa-apa lagi kan. Tapi membujuri itu kada mau sehari dua. Mun sekadar belajar, belajar a, ba, ta, ka, tapi bulik ke rumah kada diamalakan. Amalan ini amalan-amalan, amalan belajar itu dah. Belajar huruf, tapi di rumah kada diamalkan kepada Al-Quran. Huruf-hurufnya itu kada diamalkan kepada gawian hari-hari, kepada wirid. Hari-hari ini kan gawi wirid, baca Yasin. Nah, itu kan hari-hari tuh. Amun kada ikam sesuaiakan apa yang ikam belajar ini itu dengan apa yang ikam amalakan di wirid, kada mau kana. Nah, ini kada pahadangan belajar, itu pang sudah aku belajar, tapi di rumah kada diamalakan, luput. Ikam terus belajar itu hitungan belajar di situ, maamalakannya mana? Contoh, ikam belajar di situ nah, empat huruf, alif, ba, ta, sa, ja. Lalu di rumah ikam baca Yasin atau baca wirid, pasakan bacaan wirid itu tadi lawan ikam belajar dirasa-rasa, biar gamat membaca. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jangan bapaksaan. Seorang membaca, nang kaya itu berarti nang kaya nang bahari-bahari jua, kadada berubah, kadada perubahan. Nah, antara belajar lawan mengamalkan, wajib diamalkan sudah belajar. Ini kada, imbah belajar itu sudah, bulik ke rumah, kada. Baca Al-Quran kada dibaca sesuai nang surang belajar, hanya gugur di belajar tadi aja dah, itu luput nyawa mengamalkan. Orang tuh belajar di sana, di rumah diamalkan. Apa bacaan situ belajar empat huruf, oh kayaknya huruf alif. Terus orang di rumah baca anu Al-Quran atau membaca wirid, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, biar tamat, biar pelan, harus laju-laju. Ini kada, tapi belajar, tapi Bulik ka rumah, nah, kaya itu jua bacaan. La ilaha illallah syarika, la ilaha illallah syarika, la ilaha illallah syarika. Kada mau kana jua itu jua. Arti balajar itu supaya ada parubahan. Begitu ulun baca umpama la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, shin itu shin titik tiga dibaca sin biasa, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu belajar, ujar nang guru, bacaan shin itu dibaca shin, ya, guru. Lalu surang di rumah kada diamalakan apa nang suah belajar huruf tadi, tetap huruf sorang nang dipakai. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku, nah, itu kan mau bisa nyawa. Mana mau bisa tuh apa nang nyawa belajar di rumah tuh diulangi pada amaliyah atau gawian sorang nang biasa seperti wirid, baca Quran biasa, biar bagamat, bagamat, bagamat tuh pelan-pelan. Asalnya membaca ihdinas sirat, shad umpama, bagamat bismillah, artinya bagamat tuh kayaknya anu kada capat membaca, tapi sesuai huruf nang belajar. Amun ikam di situ sekadar belajar, bulik ke rumah kada ikam rasuk. Nah, antara belajar lawan amalan ikam kada dirasuk, kada mau bisa, bisa. Kada mau bisa. Bahari aku aja baca Quran, gurunya banam. Banam guru. Belajar huruf empat gurunya. Jadi, imbah belajar tu, bulik ke rumah, apa nang dilajarakan guru tu diulangi di rumah. Kami situ belajar kha, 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 kha. Lalu jar si guru mencontohkan, yastasir khawatim, khawatim, kha, kha, khawatim, khawatim. Bulik ke rumah, sorang kena membaca wirid atau membaca selawat nang tabuat kha, pakai nang dipakai itu kha nang diajari si guru tadi, kaya apa kha-nya. Allahumma shalli sholatan kamilatan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat. Kha, nah, itu diamalakan di rumah dulu. Jadi, belajar ini di rumah diamalakan, baca nah ada huruf kha itu nah, nah ada huruf kha apa aja, ulang-ulangi di rumah nah, khawatim, khawatim. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Pas-pasakan dulu. Apabila kada itu, kada usaha kena. Kada usaha. Ada ja usahaku belajar, itu belajar hanya maamalakan babila. Urang belajar sambil diamalakan, usaha ngarannya. Menuntut ilmu itu usaha, maamalakan itu usaha jua. Apabila kada, kaya itu kalawasan. Ini sorang jua nang maubahnya. Kaya itu bah. Tambah, nah, boleh di situ, boleh belajar amalakan lawan sorang baca hari-hari wirid. Subhanallah, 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 subhanallah. Diamalakan sorang dahulu. Ini kada pada balajar bagus, imbah bulik saat nang kaya nang biasa jua bulik. Imbah bulik ke rumah, membaca wirid, baca Al-Quran seperti nang kebiasaan. Kebiasaan kada tahu lagi tanggung hurufnya. Ya, malaikat bingung, membaca apa itu malaikat? Sinnya kadada, sinnya kadada, sodnya kadada. Beda kena mun nyawa sudah bisa, namun sudah bisa kada perlu lagi, kada perlu lagi kena talalu pasih. Makanya shot itu apabila orang sudah bisa, kada perlu lagi ihdinas sirot, kada perlu lagi. Shot itu kan dibaca sin, shot, tapi kaya sin, nah itu kena dahulu nang ini shot, shot nang bujur shot dan nyawa kada kawa menyambat shot, shot masih sa, masih. Nah, apabila sudah mahir, ihdinas siratal mustaqim. Jadi shot itu kena ada inguh sin di situ, ihdinas sirat, nah sa. Bunyi sin di situ, tapi shotnya bujurakan, jangan langsung ka sin. Pas takuni orang, "Ikam tadi baca apa?" Huruf sin, ya. Lalu jurang, "Itu huruf apa sin ka shot, shot?" Nah, aku nak mendangar jurang shot, kaya apa bunyinya ikam? Kada kawa menjawab, tak sin tarus. Hah? Ada orang sin itu apabila shot sudah bujur, sama nang kaya nang huruf dha, ghairil maghdubi alaihim walad. Kalau awal dha dibaca dha, walad, walad dha. Amun sudah tahu dan tahu, apabila sudah tahu itu huruf dha dan kawa mengeluarkan huruf dha itu di mana andaknya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Tahu dan sudah kawa itu, karena dha itu berubah, berubah huruf dha menjadi huruf dal. Dal pulang kena. Ghairil maghdubi alaihim walad. Nah, walad jadinya. Walad dha. Nah, itu. Nah, bujur-bujur aja. Belajar huruf shot, bulik ke rumah kan baca Al-Quran, baca Yasin, atau baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, huruf sin. Belajar, bulik ke rumah baca Bismillah, Bismillah, Bismillah. Allahnya kada tasydid, termasuk situ Bismil, nah, Bismil jadinya. Yang makan Bismillahirrahmanirrahim, bulik ke rumah. Apa nang suah belajar tu, bulik diamalakan, kata diamalakan tu dibaca bahasa kepada wirid-wirid yang biasa suah baca, dipakai amalan nang suah belajar tu. Bismillahirrahmanirrahim. Biar gamat bagamat nah, sambil marasuk huruf bagamat, jangan bacaan seorang nang dibawa, atau bacaan seorang lah. Nah, belajar kada belajar ya kada itu jua bacaan, itu pembacaan seorang, ngarannya kada perubahan, minta. Apabila sidin, apabila ikam nih, bujur sidin nah, tiga ikam diberi Tuhan kemuliaan. Nang memberi karamat ni siapa? Lain manusia. Allah nang memberi karamat. Apabila Allah nang memberinya, ikam jangan bingung. Mun Allah nang memberi, lewat angin bisa, lewat manusia bisa. Allah tu gaib, jadi terserah sidin handak melalui manakah handak memberi kemuliaan. Asal bujur, nah itu aja lah. Belum bujur. Di sini masalahnya kisahnya jikir. Arti jikir ini nang memakai suara. Suara. Jadi boleh di rumah dicoba-coba sampai tuntung sembahyang baca wirid. Nah, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, atau baca wiridnya di rumah nih, atau baca Allahumma antas salam wa minkas salam. Ya. Biar membergamatan, membaca ini bergamatan sambil mengamalkan huruf tadi, nah. Huruf daripada mengamalkan langsung belajar. Pokoknya huruf sin, antas punya sa, sa. Kada batitik, kada bahima. Antas salam, wa minkas salam, ada tasydid. Wa alaika ya Rabbus salam, tahina Rabbana salam, wa dakhalna jannata darus salam, tabarakta Rabbana wa ta'alaita, ya dzal jalali wal ikram. Sesuai dengan bacaan. Apabila bujur, wal ikram. Lah, dirasa-rasanya bacaan seorang kada sama tuh bacaan guru. Ulangi, nah, di mana nang dirasa-rasa kada sama tadi, situ ulangi tadi. Apabila sidin bujur bacaan, tiga ikam diberi Tuhan karamat. Karamat terakhir ini ikam digolongakan sebagai urang-urang yang disebut oleh Allah sebagaimana yang ada di dalam Al-Quran. Hebat ikam. Nah, Allah berfirman, "Fadhkuruni azkurkum," ya Tuhan. Apabila bujur sudah aku nang menyebut ikam, apabila ikam menyebut aku, berarti ikam mengakui aku sebagai Allah, sebagai Tuhan, dan ikam kupilih menjadi urang nang menyebut aku, berarti ikam hambaku sudah. Hambaku sudah ikam, jar Tuhan. Nang katiga, jar Tuhan pulang, apabila sudah nang kaitu, ikam mengakui aku Tuhan dan ikam hambaku, maka nikmatku kusampurnaakan. Habis nikmat disempurnakan tu kada, nah, apanya situ paribasanya tu. Tapi urang nang kaya itu pulang, kada nang kaya ini kisahnya. Ini kan kisahnya aja, apabila Tuhan memang menyempurnakan nikmat, handak apa aja, paribasanya begitu lah. Padahal urang-urang nang disempurnakan Tuhan, nang sudah sempurna ini kan, ujar Tuhan kan, handak apa aja kubari. Bubuhannya ini kan kada apa pamintaan, kada mau pamintaan, kada mau pamintaan jua. Lagi awal, nah, handak kena aku mun kaya ini, kena aku minta jua Tuhan. Pastinya disempurnakan Tuhan sudah. Kada baliur lagi nang minta. Mbah, ujarnya aku kawa bajikir aja. Allah membentuk. Aku bujur bajikir karena belajar. Allah jua nang menjalanakan batas belajar. Kan kada nang usaha seorang lagi di situ. Lalu urang-urang nang kaya itu, fazkuruni azkurkum. Ujar Tuhan, sebutlah olehmu akan aku, maka aku sebut jua ikam, dan aku sempurnakan nikmatku lawan ikam. Apa aja handak minta, jar Tuhan. Sakalinya urang ditawari Tuhan ni kada baliur jua. Kada baliur jua, kanapa kada baliurnya? Bah, di dalam hatinya tu Allah nang kasih hati sudah. Kada dunia lagi, kada duit lagi anunya. Kaya apa ya? Kada nang kaya nyawa kedua bini nyawa. Adalah nyawa pikir macam-macam. Ada. Namanya. Lawan Tuhan kaya itu jua. Kan urang sudah kakasihan Tuhan, ya, jadi kakasih hatinya. Napa ada lagi? Nah, dua nang lain kada baliur. Nang baliur, jauh kada meminta. Ujar Tuhan, fazkuruni azkurkum, sebut aku, aku sebut ikam, nikmatku, ujar Tuhan, aku sempurnakan ikam, handak apa ikam? Ujar inya nang sudah nang kaya itu. Hanya Tuhan ai, kadada lagi nang lebih elok katimbang sampian. Ulun kada, artinya kadada lagi selain pada, kadada lagi baliur selain pada sampian. Nah, inya urang nang apa itu? Inya duduk. Nah, melihatnya Allah mendudukakan. Makan. Ingatnya Allah nang mangganiakan makan. Baliur lagi lah. Kada lagi liurnya. Bejualan, baangkat, bagawian, beduduk, badiri. Ingatnya, selalu ingat Allah nang mangganiakan badiri. Kada ini apa mangganiakan badiri nanti. Pasang kupiah, ingatnya Allah membantu masyarakat. Apalagi nang ada, apalagi liurnya ada. Allah jadi liurnya lagi. Nang kada liur apa, nonton TV, buka TV dalam hatinya, Allah nang membantu menonton, mangganiakan, melihati TV. Nah, ada seorang nonton TV, TV-nya yang ditonton. Ada dah kada ingat lagi lawan urang nang membantu. Bantu tetap, nah, tetap. Maka itu jua urang mandi, mandi daerah apa, apa itu pang. Inya mandi, anu gayung dalam hatinya, Allah nang mamandii, nang mamandiakan. Ingatannya kaya itu lagi. Handak berokok, Allah mau bikin merokok. Nah, berabah, Tuhan yang berabahkan, hanya berabahkan tu ingatan ngarannya. Ingatannya, kan urang kaya itu tu, apa lagi nang ada dalam otaknya tu adalah nang lain pada Tuhan. Ada? Ada lagi? Habis, sampai ka banyu-banyu Tuhan jua. Nak minum, nah. Tuhan bantu, karasaan wan tenggorokan dingin. Alhamdulillah, Tuhan masih merasakan dengan bantuannya akan merasa dingin, merasa manis, merasa masin, merasa padas. Nah, kada lagi nang lain, tuh. Tuhan aja buka. Tapi pang nyawa jadi wali gonol. Tahu wali gonol lah? Nah, nah, wali gonol. Mbah Wali Agung. Ujar Guru Bangil, apabila urangnya Apa-apanya kaya itu sudah. Tuh jadi urang tuh wali besar, wali agung. Nah, baingatan lawan Tuhan. Itu kalau dia bahari, guru almarhum Saman Muli, mulia. Asal urang tu kanapa jadi kawa ingat, inya asalnya nang bujur nang di muntung ni nah. Au, nang di muntung ni bujur dulu, huruf-hurufnya bujur. Nang kaya bajikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, baca Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nang ini nang bujur dulu. Nang basuara, nang kalihatan ni nang bujur. Apabila sudah nang ini nang bujur, nang kalihatan di muka ni bujur sudah, nang di luar ni, inya bapindah ka dalam hati kan. Nya manusia ni ada lima, imbah luar, hati, imbah hati buka ka pikiran, imbah ka pikiran kena hanyar pada rahasia dan lain sebagainya, itu Tuhan kena buka, membuka itu. Asal bujur dahulu. Kamu sudah kaya itu kada baliur lagi. Banyak besibutan liurnya. Ada liurnya lagi kan. Artinya kada manusia lah. Rasulullah itu manusia, baanakan sidin, bini sidin banyak jua. Kan urang nang kada baliur itu di dalam pangrasa hati pun urang. Gara-gara di luar ni bujur, pindah ka hati, pindah ka otak, pindah ka rahasia, lalu berataan pun urang kada simpun. Luarnya kaya manusia jua, makan, guring, bapander, bagaya, kaya manusia jua. Cuma dalamnya menurut kita gara-gara di luar bujur. Jadi luarnya menentuakan dulu, apabila di luarnya bujur, memindah tu sedikit sedikit. Apabila tu urang tu bakandaraan, apabila sudah jalan kandaraan pasti gigi satu masuk sudah. Apabila sudah gigi satu memindah ka gigi dua satumat. Apabila gigi satu belum beisi, ngalih banar memindah. Kaya itu jua urang nang pakai lisan tadi, zikir lisan lawan Al-Quran, kaya itu jua. Orang nang Al-Quran kaya itu jua inya. Karena Al-Quran itu kalam Allah. Kada gampangan kalam Tuhan. Kalam Tuhan. Sama urang baca Quran tu sama seperti urang bapander lawan Tuhan. Bapander lawan Tuhan melalui lisan Rasulullah. Bukan lisan Tuhan, Tuhan kada balisan. Cuma bisi kalam. Tuhan beisi kalam tapi kada beisi lisan. Rasulullah beisi lisan tapi kada beisi kalam. Nah, itu. Kaya itu di ujungnya kena. Bahkan membaca Quran itu asik inya. Seolah-olah bapanderan, bercakap-cakap lawan Tuhan, asa bujur dahulu, asa bujur nentang, asa bujur, bujur itu nyaman banar. Urang baca salawat kaya itu jua. Asal bujur huruf-hurufnya. Imbah sudah bujur, diulang wiritan dari muntung. Nah, wiritan di muntung bujur, sampai kena suatu saat kada kawa bagarak lagi. Mata kada melihat lagi lawan tulisan, tangan kada kawa lagi, pinggang kada kawa lagi baduduk, lalu barabah. Melihat bukunya kadada lagi, tapi apa nang biasa dibaca, salawat nang dibaca, Quran nang dibaca, wirid nang dibaca, zikir nang dibaca, walaupun kada babuku lagi, tapi inya mambaca dalam hati, tapi sama nang kaya babuku, nang kaya babuku, kaya itu tadi. Kamuliaannya tiga jua. Orang Al-Quran kemuliaannya tiga jua, orang zikir kemuliaannya tiga jua, orang baca istighfar kemuliaannya tiga jua, orang baca salawat kemuliaannya tiga jua, sama. Nya asal bersuara dan berhuruf, asal bujur, nah itu lah. Al-Qurannya, zikirnya, salawatnya, babuku, dalail, burdah, habsyi, nang bahitung, nang bahitung, 10, 11, 10, 11, 10, 11. Salawat kamilah 11. Allahumma sholli salat. Tapi bujur. Ini bujurnya kan ada. Ikam belajar huruf Al-Quran tadi lah. Bulik ke rumah, ikam baca salawat. Bacaan nang guru ajar itu tadi, huruf-huruf masukakan di salawatnya ikam baca. Huruf-hurufnya ini sama aja, huruf-hurufnya itu jua. Masukakan di situ, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda. Biar membacanya tuh kada usah capat-capat, tapi sesuaikan huruf-huruf lah. Belajar di salawatnya ikam baca, di zikirnya ikam baca, di wiridnya ikam baca, di Al-Qurannya ikam baca. Kemuliaannya tiga jua. Sama aja tuh. Satu, Allah jua nang membantu. Nang kedua, ikam diulah kekasih oleh Allah. Nang ketiga, ikam diberi Tuhan kesempurnaan nikmat. Sama aja jua tuh, asal bujur. Apabila bujur tu ikam bisa 24 jam. Hai bang, ada apa-apanya lagi babajam babincalak, babajam bincalak, ya kan kaya itu jadinya. Apabila Tuhan nang menyebut lawan ikam tadi, fazkuruni azkurkum, suahlah Tuhan itu taguring? Kadada. Suahlah Tuhan itu mangantuk? Kadada. Apabila Tuhan tu kada mangantuk, kada baguring, berarti ikam tu disebut sidin tarus. Ikam yang menyebut urang. Pahadangan ingat aja lawan menyebut. Apabila sudah kada ingat menyebut lagi lah. Kada. Coba kan ikam menyebut urang nang kadada. Nah, jar kawan. Nah, nah. Nang dipanderi kadada, nang dipanderi kadada, papanderinya. Nah, jar kawan. Nah. Kalau Allah nang menyebut, suahlah Tuhan mangantuk? 24 jam diberi nikmat, handak apa aja. 24 jam non stop, kada tahu siang, kada tahu malam, kada tahu subuh. Nah, Tuhan pun gawi. Mun ikam sama manusia, palingan bisa jam 2 jam, bisa 5 menit, 10 menit. Atau ikam bausaha dari pagi sampai sore aja, malam tutup guring sudah. Kalau lawan Tuhan kada baguringan, Tuhan nah julung tarus nah. Siang dijulung, pagi dijulung, malam dijulung. Nang manyambutnya aja lagi. Itu pang, jadi apabila lawan Allah, lawan Rasulnya kaya itu jua, seorang kada bujur dari awal, kada mau bujur jua. Jadi makanya belajar, sambil belajar di rumah pulang, wirid-wirid surang baca nah, sesuaikan lawan nang surang belajar. Huruf sin kaya ini, huruf sod kaya ini, huruf anu kaya ini. Apabila di luar bujur, tiga Tuhan mambari bisa. Apabila Tuhan nang mambari, kada nang kawanya menolak. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Apabila Tuhan nang mambari, maksudnya kaya apakah jalannya sampai aja. Apabila manusia nang mambari, Tuhan, Tuhan kada sampai. Habis kisah. Itu berarti apabila luarnya bujur, zikirnya bujur, wiridnya bujur, istighfarnya bujur, salawatnya bujur, nyaman bisa. Ini itu jua, hurufnya nang itu-itu jua, huruf hijaiyahnya nang itu-itu jua, bunyinya nang itu-itu jua. Nah, tapi seorang bulik ke rumah, ada diamalakan nang belajar tadi. Imbah bulik ka rumah, baca wirid nang kaya wirid sorang nang biasa jua. Kadada nang maubah wirid nang dibaca ni bakas belajar sini, huruf sin, huruf shad, huruf apa belajar. Sorangan baca di rumah Yasin, sesuaiakan aja dulu nang huruf nang belajar. Jangan lagi mamakai huruf-huruf bacaan sorang, huruf-huruf nang dari guru tu dipakai. Yasin wal Qur'anil Hakim, jar guru nah. Jadi sorang kaya itu jangan lagi, walaupun bacaan nang sorang nih sambil marasuk tuh nah, walaupun gaman, asalnya sorang baca Yasin nih, bacaan sorang. 5 menit tuntung, bacaan sorang. Kena babunyi, kena kada. Minasyaitonirrajim, bismillah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sakali tarik tiga lambar. Babila bisanya nyawa. Nah, kadang-kadang kasih bunyi. Pabila nama amal akan si guru nanya. Terus lagi kami salawat dah. Berat lagi tentang sama aja juga, pokoknya asal huruf, hurufnya itu. Nah, ikam belajar itu diamalakan, diamalakan itu pada bacaannya. Sama aja jua tu Rasulullah jua, Allah Rasulullah, Allah Rasulullah. Tabuka aja hijab nanti. Pabila nang kaya itu jar sidin, maka Allah lawan ikam 24 jam. Ikam taguring tetap Tuhan manjulung, bisa. Ikam taguring tetap Tuhan mambari nikmat. Nah, kurang masih itu. Kan nang taguring kita, Allah sinatu wala na. Asal bujur, asal bujur, ini kalimatnya asal bujur, kada bujur, kada tahu, makanya asal bujur, Pak. Apabila bujur diberi tiga kemuliaan, misalnya. Dan lagi sedikit ya. Inilah nang terlebih besar segala nikmat nang datang dari pihak karunia. Tiada daripada pihak balas atau pahala. Karena bahwasanya tiada satu nikmat nang terlebih afdal daripada nang yang dipuji oleh Allah dan dipuji oleh Allah dan wa'ala dimuliakan oleh Allah atasnya pada azal dan pada apa tuh? Pada azal dan pada nang ada sekarang ini. Nah, tuh ada tuh. Azal tuh artinya sudah berlaku. Azal dari ajal sudah ini dibalik. Nah, itu tuh. Atau kada mulai ajal jua, inya kada tahu, wayah ini, nah, itu tuh. Artinya barataan sidin apabila ikam bujur tadi, nah, makanya belajar itu ada istilah, ada yang belajar itu dari bagawi. Ikam bagawi dapat rejeki sedikit, ikam dukung belajar 1000 dapatnya. Orang belajar itu namanya apa? Satu, jihad fisabilillah. Ikam tulak, ikam tulak ke Palestina, takutan, bukan mati, tinggal bini, tinggal harta. Tolak. Dukung ilmu sama seperti orang berjihad sudah. Ya, bisa gitu dah. Kedua pulang, ikam belajar nuntut ilmu atau di mana aja nuntut ilmu, sama ikam berduduk di hadrat Allah. Allah. Ikam tuh belajar Al-Quran, contoh. Contoh. Ikam belajar Al-Quran tuh, tuh ikam belajar Al-Quran tuh. Pada zahirnya ikam datangi itu seorang guru, padahal nang ikam hadapi itu adalah Allah nang bangaran tajalli Allah Ta'ala dengan ngarannya Al-Alim. Nang ikam hadapi itu pada panjanak mata adalah manusia. Manusia. Tapi apa Apabila ikam diberi Tuhan pandangan musyahadah, ikam melihat di situ kepada guru nang ikam belajar, itu tajalli dari nama Allah Al-Alim. Artinya apa? Ikam datang belajar itu minta apa? Minta ilmu, berarti ilmu ikam kadada atau ilmu ikam kurang, lalu datang, datang tuh nya minta. Coba ikam di rumah, mintalah. Ayo, nang rumah aja. Ada pelajaran, kada belajar apa-apa, minta mau. Kada mau. Orang nuntut ilmu dijamin pulang akan rezekinya nang halal. Tapi dengan alasan di dalam hati kada boleh ada penyakit sombong. Adanya sombong, jadi iblis pulang jadinya. Rezeki halal itu. Nang kadua pang talinga, dosa di talinga gugur, dosa di mata gugur, dosa di muntung gugur, dosa di anggota gugur. Babuktinya, ikam menuntut ilmu, ada lagi menguyak urang. Hah? Adalah. Ada 2 jam, ikam 2 jam belajar, 2 jam duduk belajar, 2 jam jua ikam kada berdoa. Anggap 2 jam tu kada berdosa dulu. Coba ikam duduk di tanah. Apa-apa melihat urang lewat, ada nang kada berjilbab, berdosa sudah ikam. Melihat urang salawar handap, berdosa jua, kada jawab. Inya jua salawar handap, seorang dia melihat. Kenapa duduk? Kenapa jadi duduk di pinggir jalan? Seorang nang tasalah, seorang nang salah. Bapak supaya melihat ya kan, jangan duduk di pinggir jalan, masuk ke dalam. Ini katuju jua pinggir jalan nah. Duduk pinggir jalan, kaya bang, kaya jalan nah. Ada kan nang binian, bebinian tasalah, tu jangan ada sing jilbaban. Seorang jua, cuma seorang jua di dalam rumah, melihatlah dua orang lain, aib urang. Kenapa jadi seorang melihat aib urang, seorang duduk di tanah katuju. Sana tu ja, seorang anu, terus dua per tiga, seorang nang tasalah. Akhirnya mengikuti aib urang nang diitihi nenta. Mun dalam, mun nyawa ke dalam rumah ada lah mengikuti aib urang. Kan seorang dua orang salah. Duduk masuk ke dalam langsung apa di tanah. Mengikuti aib urang berdosa. Ah, tujuh binian tu ja ini. Kasih jilbaban, kan sudah seorang melihat aib urang, ini berarti urang pulang. Nang salah siapa? Nyawa. Datang, duduk di tanah, coba datang langsung masuk ke dalam, melihat lagi lah. Datang melihat apa? Mun nyawa duduk, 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 kepingin disemok gitu, kono kulitnya anu kalau mana kalah. Ajaki buahnya aja, ajaki terus saya. Babulik kena ini nah. Duduk mulai babulik kena, bakalahi dua bini. Kenapa aja? Anu ja, tadi aku main burit kono, jangan bini buritku halus pang ya. Mau jadi juga anjing, nah terserahnya wajib ya, makanya yang datang itu masuk ke dalam langsung. Mau gitu kan, nah aja. Tapi janji sebelum masuk ke dalam berdosa dulu. Jadi masukkan guguran dosa aja. Itu dulu alasannya. Kayak itu jua terkena lawan Rasulullah tadi lawan salawat tak jikir, salawat apabila jikir tadi tiga kemuliaan diberi oleh Allah. Apabila Al-Quran tadi selalu bermesraan lawan Allah jua sama diberi berataan asal bujur. Istighfar kayak itu jua rezekinya dijamin, rezekinya dijamin. Kalau jua itu begawi, ikam bagawi, ya Allah, Pak. Dicari hasil untung, untung ya Allah, untung dan hasil. Untung dan hasil semuanya dari Allah. Allah Allah. Nah, ikam kaitu, tapi ikam lawan Tuhan kada baparak, taparak, tacapat nang mana? Tacapat nang mana? Tacapat urang nang baparak lawan Tuhan. Bisa. Ikam batoko, selama buka toko dulu. Selama uyuh dulu, saku sambung aja manjawab. Ada bahasanya, apalagi mun urang mana baparak lawan Tuhan, sambil buka toko dua jalur dapat nentah. Dunianya babanyak, wan Allahnya rezeki dapat. Wah, nang kaya ini nah, encek. Wah, encek kam, kupiah tu nang kaya hangsang si soalnya. Kaya bukan anu jet lag kupiah, awas banar pang kupiah jet lag. Kira tu kupiah anu, kupiah Abdus Somad. Lainnya kupiah hangsang singsaknya dah. Hai, cinglong. Untung kada barambut dulu ya. Kaya gurunya nah, gue ini untung banar. Jakanya mangaji lawan semangat kitabnya, tulak ka mana kah? Ka Mesir sana, kota Askandaria. Kan pengarang kitabnya kurang Askandari, Askandaria kotanya. Nyawa ka Mesir baru sama duit. Tiket pesawatnya berapa dari sini ke Mesir? Anggap 3 juta pulang bulik, 6 juta. Belajar sekali minggu bulik pulang belajar pulang, nyawa seminggu sekali ya. Berapa juta duit habis, tentu alim lah. Nah, duduk di sini aja kan. Sama nang kaya urang ziarah ka kota Iskandari. Mana dibaca kitab sidin? Karena unda pang membaca unda ini sekadar kita ini sekadar belajar lawan sidin, kadanya unda pang melajari. Mun unda nang melajari ini kada bisa, membaca ini kada bisa. Sama-sama belajar lawan beliau, makanya belajar tutup mata, jangan pina handak, jangan pina handak nah, kuruk-kuruk nonton TV tahan sampai subuh. Apalagi main bola, bah, jagat no. Mana belajar hanya duduk, nah, itu sudah layu. Kesana pinggang lah, anak patah. Kesana batuk-batuk lah, kesana wahin-wahin lah, kesana badahak lah. Sudah di tanah bapander nyaring banar, kada sing dahakan, kada sing wahinan, uma. Askandari, Ibnu Athaillah Askandari. Nah, dibaca kitab sidin, berarti sidin masih hidup sidin. Ngaji kitab sidin sama tulak ka kota Askandari, Askandaria. Maka sidin urang situ, Al Askandari, Mesir, Kairo sana. Apabila sidin bujur katiganya, nah, ikam dibari Tuhan tiga kamuliaan, tiga kamuliaan itu. Habis saya kisah, jangan kamuliaan ikam bari. Doa si pangarang kitab gin dibari. Pengarang kitab ini kan saat sidin ini, apa nang dipandirakan sidin ini, ini doa bagi nang belajar, karena sidin ini mengisahkan ilmu nang sidin ini, nang sidin, nang ilmu. Jadi kitab ini isi dari ilmu tauhid, ilmu makrifah, ilmu tasawuf dari si pengarang kitab ini. Jadi sidin itu menjelaskan, berarti sidin itu menguasai. Mbah, sidinnya meninggal ya, mbah, ikam datang dibacakan urang kitabnya. Mun mahadang sidin, mun mahadang si pangarang kitab, berapa kali si duit? Nah, ada aja mengoler, nah, ada aja koler-koler jua turun. Mun mana mengaji sidin, aku cek, hangsang. Cinglong, cinglong apa aja? Cinglong lah. Jadi anjing nih mau nih jadi anu nih ya, kayak si Miftah, ya itu Miftah tuh lain tuh lah, itu gurunya. Itu lah. Aduh. Jadi disebut intinya guru kene. Nyawa datang ka sini, berarti nyawa handak duduk di padang tarang. Padang tarang. Arti padang tarang itu bukan yang lampu. Nyawa datang ka sini sama hitungannya menyetrum, umpat menyetrum, menyetrum ingatan, menyetrum mata, menyetrum telinga, menyetrum awak, menyetrum hati. Nah, asa kada ingat dua Tuhan, ingat. Nah, talinga tadi mendengar jikir, mendengar misalnya. Maka tadi salawat tadi mendengar, mau ada baca, tabuka, tersatu. Enggak ada datang sudah bakajam dulu. Kayak gini datang. Bonceng, rami kita. Makan bonceng, makan mie aja. Buah, buah om nih makanan. Jauh sudah mampir ke warung, buah Yunda. Jadi bolehnya edukasi ini kan bapak menyetrum. Penampilan pikiran kada kita buka lawan Tuhan, tabuka. Angkat tapi talinga, kada tapi mendengar lawan anu, teringat buat Tuhan. Ingat, banyak di rumah bajikir sampai 1000, tentu kan ingat. Tentulah bujur nang jikirnya. Ulang dah. Duduk nyetrum, yang mana hidup lah. Paling ibu rasa ada apa? Coba di rumah urang aja. Makanya itu banyak jakanya di sini nih, ikam belajar dari nol. Utang dulu buka, baca Quran, belajar Quran 5 tahun dulu. Terus isi dulu raham, tapi 40 bagi sehari 10.000, buka ka hutan pulang. Mun makna kan namun sidin nih. Buka ka hutan atau buka ka gunung atau buka ka laut, masingkan diri, baujilah, baujilah pandangan mata, ujilah talinga, ujilah muntung, ujilah macam-macam, hati pulang ujilah dari dunia. Sangguplah nyawa 100 tahun usia mati, kada sampai jua lagi. Ini duduk pada urang sudah sampai, nyaman duduk pada urang sampai, pada surang mulai nol. Iya, nang kaya ini jua datangnya. Mengguring banar. Jadi jar Tuhan, makanya hujan salah, panas salah. Panas salah. Oh, harinya hujan panas guring jua. Anu jar, harinya dingin banget, alasannya tuh ada aja mah. Kada panas pulang, bakipas. Ya guring jua. Bila nang kada guring itu pabila. Mana guring itu kena lah mati tuh. Nah, curang mati tuh kan bangunan lagi, makan kada, bapandir kada lagi. Lajur tak lagi hidup nih, uyuh pun hidup. Uyuhnya tuh, ya tadi kalau uyuh karena dunia masih kada seapa. Nang rugi itu apabila lawan Tuhan, lawan Nabi kadada kawa, kada kawa ingat. Kada kawa 24 jam, sejam barang. Kada kawa 24 sejam, berapa detik barang. Kada kawa jua, coba duduk nang kaya ini nah. Umpat duduk, umpat banyak, umpat menyatrum. Surang dulu mah tadi ingat dua Tuhan, bajikir, bajikir 1000 sudah awak panas, muntung tasilahu, tasbih pagat, ingatnya kada. Baduduk di sini sejam, oh, Allah mendoakan, Allah mendiriakan, ingat dalam hati tah. Itu kan, mun di rumah ikam 1000 bajikir, la ilaha illallah, la ilaha, awak panas, rahang tasulisih, tasbih pagat, ya kada ingat jua. Duduk menyetrum kayaknya dulu. Ya kesah guring jua pun datang. Kesah batuk lah, kesah selesmaan lah, macam-macam ya lah, Bu. Oh, guru. Untung gurunya jangan mahamalakan, amun sidin dari nol. Baca jikir 1000 sehari, jikir misan 1000, jikir ini 1000. Kikiranya untuk kada kawa babaju lagi. Kenapa kada kawa babaju? Anggota tolak. Kasihan bagawi malam anu bini. Ah. Kasihan bagawi malam anu bini. Ada lagi bapak. Baju bajikir pulang nah, sasana sandar nah. Uyuh kalau tuh, nah. Makanya sambil belajar, sambil manda. Nah, Burenceng, mega kita apakah? Biasanya gurunya kan apa? Sambil manyatrum. Mun nyawa udah mijai, berarti nya belajar huruf, manyatrum Al-Quran dulu sidin. Bujurakan punya nang tasalah, oleh sidin bacaan huruf-huruf tak. Itu pun jua jangan jua sorang, aku datang manyatrum, kada, tetap belajar menggunakan seluruh kemampuan nyawa pakai, jangan aku sini nyatrum. Ih, bacaan sidin nang kaya ini, huruf sidin nang kaya ini, hurufku nang kaya ini, jauh banar beda. Apa itu orang semakin nyawa belajar, semakin tahu perbedaan antara salahnya nyawa lawan bujurnya siku, siku. Semakin nyawa kada belajar, parasa nyawa, nyawa sudah bujur, padahal salah gon, salah gon. Misalnya Ibnu Athaillah Iskandar ini kan, mesti kan anak supaya apa, zikir sehari. Zikir lisan, tapi sudah bujur hurufnya, ayo, di mana gurunya mau belajar? Lah, berzikirnya 1000 hurufnya kada bujur, hurufnya kada bujur, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bacaan seadanya, bacaan nyawa nang dipakai kada bacaan nang beguru. Akhirnya apa? Nang nyawa dapat kapanasan so. Awaknya panas sorang nah, kapanasan nah, kada kawa babaju, bacaan luput. Jauh nang dibari Tuhan kamuliaan. Kamuliaan ada orang makin banyak berzikir, makin ingat Tuhan. So, makin banyak, makin lupa. Mana tuh selisihnya ilmunya gimana ya? Seorang jua datang kisah Wahid, kisah Batu, kisah Selismaan, nah. Dulu, datang ada berenceng ya. Biniakan jua deh. Encengnya kan duduk di tanah, itu jaga binian tuh ada sing rambutan ya. Hah? Udah, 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 binian tuh nang tersalah ya. Awak dibuka-buka. Seorang nang ini, hah? Adanya inya apa? Inya urusan inya, seorang juga kan apa duduk di tanah. Orang lewat melihat, nah, itu jangan sih, jilbaban. Itu jangan bini jawab kelihatan. Mun seorang duduk di tanah, coba seorang duduk di rumah melihat lah dua orang. Bro. Jangan Tuhan nanti pandang ingat dua tahun ni, bini jawab nanti katakan. Bulik ke rumah, pakai itu lagi bini. Mah burit biniku ni jangan sama lawan burit bini urang. Yang goreng, cukup yang goreng, nah, kan makan aja kita. Doa mudahan berkat duduk masjid kita, ibu bapak semua keluarga kita diampuni oleh Allah. Dan mudah-mudahan di berkat duduk masjid ini dosa kita, ibu bapak semua keluarga diampuni Allah. Dan mudah-mudahan lagi hajat-hajat kita dunia akhirat dikabulkan Allah. Dan mudahan lagi hidup beriman, mati pun beriman, dan mudah-mudahan lagi akhirat nanti dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Jannatul Firdaus. Wa ya hadratin Nabi, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa alim ta'wil, faqihna fid din wa alim ta'wil, faqihna fid din wa alim ta'wil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Lanjut, Mang Sari. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.